Lamsok khapangni takhuk tei bukhuk songno phaji cheng elamba kwthani kok tangsa tangni khwnalainai tini ni kok bokhorok wngkha Mwthang Phlainai kok phaji cheng khwnalainai omono khwnawi sagirokni bisingo baksa baksa hai hinui salaikha omo khe jobor kok kwrak klaio omono sabo khwnawi mannai bini sagrirok abono tei hunu hanai salaimano jisu saui manui hai hinui sakha asuk baino norok yakar bai sinai haida romdi borokni sajlano bini agini tongthani kasawi thangphima nukhe norok tamo hwnai sila borokno mwthangnai wngkha kaitoni pholase borokni phanle mungsa phano chukya ang norokni thani kok samani abono phola abono mwthangnai hai phano norokni bere baksa poito khlaya sabo bono poito khlaya sabo babono romruno jisu abo yaphangni simino saui mano bo kok manjuwi hai hinui sakha hai hinui no ang norokno o kok sawo apha phairuya khe kebo ani thani phai manya aboni bagwi bini sagrirokni bisingo kwbangma uslubaikha bo baitei himnai krikha abono nugui jisu a sagri chikni rokno hai hinui singkha hakhe norok buddha thangna muchungbai Simon Peter hai hinui sakha subrai saboni aro chung thangnai nini thani se Mwthang Phlainai kok tongo hakhe nungno Kristo kaitor kwthangni sajla hwnui chung katsu saui bo mankha tei poito bo khlaikha jisu borokno hai hinui sakha norok chikni rokno ang sagri chongye diba ahaite teise norokni bere khoroksa soitan tongo bo omo Simon Iskariot ni bwsla Judas ni kok samase sagri chikni rokni bere bo khoroksa wngtutui sudase jisuno rom rwnai elamba kwthani kok khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen।